Ua tib si tos rau siab ntso ua noj ua haus, nplej mas zoo tsis zoo mas tsis paub hais, tus niam mas nyob xwb xwb li. Ces hnub ntawd mob plab ces los yug ces ntsa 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 ntsub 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 nrov plhub tau plaws los cas tij lug noog tau tsho xwb. Ces ob tug nuv mob siab dhau hwv lawm mus rauv taws ntws, kuv twb npaj taws los rau koj tus me nyuam tso tseem yug tau luag noog tau tsho no xwb. Cuam hauv qhov cub kiag xwb mus rauv tau tib tsag taws luaj tib tsag theej ces tus niam quaj kiag, koj txiv txhob ua li ntawd, twb yog koj thiab kuv wb hmoov es thiaj li muaj. Txawm yug tau lub niag noob taub tshob no los txhob muab pov qhov cub tsam ho yog muaj lwm yam tshwm tuaj ces no coj mus cog ntsia saib. No ces txiv thiaj nqa mus coj mus cog ne, lub nyuag them teb no ces nws yog qhov twg lub pob ntoo twg loj los yeej tsis cog li. Mus yos yos ntsib lub niag pov toj loj loj ces coj mus cog qaum pov toj. Cog zoo tsis zoo mas cia li tuaj laum niag pov toj ces vaj no ces tawg tib lub paj xwb, txi tau tib lub xwb ces loj zus loj zus cuaj lub hlis. Cuaj hlis lawm lauj, tib lub txaij nraug zees lawm lub taub kawg lawm sim mus mloog, mloog hauv hais lus ntsuag qees tiag las. Daum mas tib ob peb ob tsis hauv tuaj tiag no, Hmoob mas tsis tias yuav lub mas yuav lub mas hauv tuaj thiab lauj, Suav mas sib tshoj tsis suav sib tshoj tsis tawv no hauv tuaj. Muaj Hmoob coob kawg neeg coob kawg. Ces leej txiv maj dhau lawm ces cia li mus ntog niag lev xes lees los hluv liab ploog mus tib tshum ces tshab kiag hauv ces yoo nkaus cov daiv tawm hauv taub tuaj lawm, daum tawm plaws ua ntej, India plaws rau lawv qab ne. Thiab tawm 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 tag ces Nplog niag tub ntxawg, peb mas peb yog tawm tawm nruab nrab no ces Nplog thiaj yog tus ntxawg lawv kiag qab. Tus niag tij tes taw nqaij tseem mos mos li no ces los ces thiaj li los nyob, ob niam txiv laus muab tu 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 hlob, ob niam txiv laus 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 ces tuag lawm, muab tub muab nyab rau cov tag nrho. Ces thiaj li tus Nplog thiaj li tsis tau muaj poj niam ces ob niam txiv laus tuag ces thiaj no, kuv yuav tuag na leej txiv no, kuv yuav tuag ces me tub ntxawg tsis tau muaj poj muaj sev ces no me tub hlob hais rau daus, koj saib me tub ntxawg na, lwm hnub me tub ntxawg hlob tiav caub tiav ces koj nrhiav poj nrhiav sev rau koj tsa cuab tsa yim rau mog no ces daus thiaj teb tias ua li os txiv no ces nkawd tuag tas ne ces thiaj tso Nplog nyob. Ces npaj no ces cov lus ntawd hais tsis tau txhua ne, ces thiaj no tag nrho peb cov kwv cov tij no na, thaum mas hais tias 12 phas xas xwb no, 12 leej xwb no, peb sawv daws tuaj mus kawm lus na, mus kawm lus leej twg kuv yog tus hlob, ces kuv coj nej mus peb mus kawm lus, hlawv ib plag niag tauj ne, ces yij yoj yij yej hi hu hi hu, koj kawm koj hov kuv kawm kuv hov li ntag. Kawm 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 ces niag hlob ntawd nws, niag no qhuav tias nws paub no ces nws thiaj li, kuv kawm tas lawm na, nej ua dab tsi rau siab kawm, kuv ua ntej tom tsev lawm. Kawm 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 hluav taws twb tuag yuav tas ces niag tub ntxawg thiaj khiav khiav los tias tij laug, tshuav lawm, koj tseem tshuav lus dab tsi rov qab mus kawm, hluav taws yuav dhau toj rov kawm. Kuv kawm txhua tas na, koj kawm txhua tas koj suav na, koj sim suav saib koj kawm txog li cas lawm. No ces ob tiag yog tshuav qhov no tsis tau, ces khiav tuaj txog ntua ntawm qhov hluav taws tawg ntawd ces muaj npaj no xwb ces hla plaws roob ne, muaj npaj no xwb ces pawg ces cia li xam txij hab hub no tod ne. Ces zaum no daum thiaj li, daum nyob txog lub teb chaws twg ces daum tseem xav xav kawm lus, txog qhov twg ntxhov txhua ntais rau kub toj kawm lus, kawm tsis tau li lawm. Ces kuv niaj hnub hais rau daum no npoj ne hias paj coob, ruaj mawj pwb phwj xej hias kom ab npwb muaj li no, muaj npaj xam txij hab hub yog tees no mus no rau, daum tsis teb kuv tej no li ne. Daum kuj qhuas tias Hmoob mus kawm. Daum hais rau kuv tias nej cov Hmoob na, plej dej, plej ntseg, peb plej dej los ib hias coob os, ib mas nab ni cov ruaj laj xu lawm, npoj ne muaj npaj xam ne, txij hab hub yog ne mus npoj ne lawm, hias los tais kiag thiab. Mas zoo no, qhov no mas daum zaj dab neeg mas tej zaum tsis yog li ko thiab, daum hais rau kuv mas daum hais no, daum hais tias thaum ub daum muab daum niag huab tais tua yom. Ces qhov ko tom qab no yog koj xav mloog qhov huab tais tua mas kuv hais tau rau koj kawg. Nej tua kuv los tau, tab sis txij no tod nej txhob hais lus daum lawm. Tsis yog, nws tsis yog li koj no. Yog leej twg tseem suav lej daum, dhau lej peb rau suav, suav ua lus daum ces txom nyem. Nws tsis yog, qhov kawm koj daum lam dag koj xwb, daum kawm tsis tau tom hluav taws tawg li, daum dag koj kom koj ntseeg. Yog koj hais txog qhov huab tais ne, kuv rov mam piv rau koj. Ces npaj no ces daum yog tus hlob, nplog yog tus ntxawg ne. Ces nkawd thiaj li, daum thiab, daum mas nws noob neej nyob rau teb chaws Khab Mem no, ntuj tsim rau nrad ces thiaj li los, ces los rau pem no ces thaum nkawd los qhov no mas nkawd yuav los mus nyob rau xyov pom tias sab Xam Nwm ntawd no yuav los mus nyob puab Nyab Laj ntawd thiaj tau thab lem no na. Ces nkawd los ces npaj no los tsis tau txog ces xyov los so rau qhov twg cov laus hais tau lub chaw thiab. Ces npaj no thiaj hais tias, wb txawm yuav los mus teb tag npaum li no lawm ces wb mus twb hwm chaw lauj. Ces huab tais daum thiaj li los hwm. Yog li no ces hais li no lauj, thaum ntawd mas nroog Vias Cas no los mus rau sab no mas yeej tsis muaj ib tug noob neej nyob li os. Yuav los nrhiav qaum teb xwb. Thiaj li los txog pem no ces tias, laj rau lawm ces wb los hwm niam no teb chaws ua noj, tsis muaj neeg ces hwm no ces niag ntxawg no mas niag tub tub nkeeg no ces niag Caub Aib no twb los hwm ces twb los thais mos phua rau mos loob tag, qhov txhia qhov chaw thais tag lawm os. Ces hnub ntawd nej hwm tas los peb hwm tas, nej hwm tas ces kuv mam mus nrhiav saib. Niag nplog thiaj tuaj nrhiav lub nroog mos loob no xwb no mas tuaj txog ces qhov twg los mos phua, qhov twg los mos phua ces tas tseeb, kuv hiab tawb xwb, tsis hiab tawb rau saum niag mos phua no mus tuaj tsis hwm rau cov ntsuag laus li, cov ntsuag tab tom txij neeg txij taub hau zom zaws ces thais thais kiag thais kiag hauv ces niag nplog cia li tuaj hiab tawb tsuag tsuag khwb kiag saum hauv, txog qhov twg los khwb rau saud xwb xwb ces rov los mus nyob ces ob ntsuag xyoob dauv tw nab lawm lauj. Ces mam tias, tij laug, koj hwm qhov twg kuv hwm qhov twg, wb rov mus xyuas zoo zoo saib koj ciam dej qhov twg ciam av qhov twg no. Ces tuaj txog kuv, tij laug lauj, kuv hwm qhov no lauj, ua qhov no tau na, kuv hwm tas li ho no. Ces koj hwm tas lawm, kuv hwm tas, koj hwm thaum twg? Kuv tuaj hwm ntev koj mam tuaj na, koj sim ntsia kuv cov tawb nyob saum ntsis tag nrho ne no. Ces cov niag tawb nyob saum ntsis ntsuag xyoob tag huv. Niag Caub Aib cov niag rhais hau paus, tsis tau, kuv hwm tas lawm na, tij laug koj mus nrhiav dua qhov tshiab. Yog li no ces no, koj hwm lawm ces koj yog tus me ntxawg ces cia rau koj nyob, ces kuv mam mus hwm rau Loob Kham no ces thiaj li khiav tawm hauv nroog Moos Loob no los mus ne, thiaj los mus nyob rau pem uas Kiab Cua Luas uas Kav Xav pem ne, pem uas Huab Hiab pem ne. Ces niam txiv tuag tas mas tseg tau ib rab taum thiab ib rab txaug mas ntse li no, cov tsua xwb ces yeej tib hoom xwb ces tsua yeej tawg rhe npaum peb tseem tshaj peb phua cov niag ntoo li no ne. Ces los txog ntua pem ces Caub Aib thiaj li coj los phua cov tsua pem, cov nqaj tsua tseem nyob pem qab Kiab Cua Luas pem na, lub vaj ces tab kiag ntawm kem mas no sab tid lub dawv ne, txhos tau ncej tag huv huv lawm. Cov nqaj tsua ces tseem tum tej pawg tej pawg dav 1 mev 1 mev li no, cov nqaj uas yuav los mus ua yees tsev ua tej ntawd na. Rau pem ces Huab Nplog tuaj txhis kiag, ob tsis tau na, nws nqa rab taus no lawm mas ib ntsis nws mus tsim rau lub me Loob Kham no ti pog mees nyub thiab mas dav tshaj peb lub luam npas lawm thiab mas tsis tau li lauj. Ces ntiav daum rov mus tua ne, ntiav daum mus tua, leej twg tua tau ces peb muab tus huab tais rau nws ua. Daum thiaj tuaj tua ne, ntiav neeg tuaj, nws lawv qab tuaj, tuaj txog muab huab tais tua tuag lawm. Ces tuaj txog tsis tau ne, nej muab huab tais tua tuag lawm mas nej cia li muab ua noj. Cia li muab niag huab tais ne txhoov ua lam hu teb hu chaw hu zej hu zos tuaj noj ces npaj no tsis ua npaj ua moo lawm lauj, yuav raug txim. Ces npaj no ces twb muab tas ces muab rab niag qhov chaw txhoov nqaij cuag peb ua nyuj dab thiab mas tshuav rab niag qau daus nyob ntawd. Tsis tau rab qau no yuav tsum muab ci kom txhua txhua, nws muab ci tau tas ces rau mov noj ne, ces muab hlais los ne, daig koj daig kuv ne, ces txog koj mas coj mas coj mas coj mas coj mas coj no ne, kuv tsis noj, tsis tau tsho ntawd. Ces yog los mas coj mas coj mas coj, daus cov lus yeej tsis tseg los no li os. Ces noj mov tsau tag, mov nqaij noj tag, kua haus tag, yuav noj ntawd los tsis xav noj ces khaws kiag daim niag nqaij qau na dawj ib nyuag qhov mov luaj nkaus lub nyuag qe nqa mus zaum tom ntug cwb, mus zaum tom noj. Ces daus txoj cai mus li no, ces zaj dab neeg no kuv piav kiag ces daus yeej tsis xav mloog li no xwb. Tag nrho, ces npaj no Caub Aib nyob rau lub nroog Moos Loob no ne, ces khiav nyob pem ces tsis tsim npaj tsis moo li lawm lauj, ces Caub Aib tuag. Lawv muab tua tuag tas ces thiaj tsa ib tug Phem Kav Xav ne. Ces thaum Caub Phem Xav Lav lawv nyob tim no tim nram huab tais tsev nram no na, xyoo twg yuav hem huab tais tuaj ces lawv yeej xub mus He cov aiv tuaj no, coj cov aiv tuaj ua ntej tuaj tso rau tom Xus Luas tod tas mas li mus tom huab tais tsev. Mas mus hes tus huab tais Xam Thub loj tod tuaj tso ntawd tag mas mam rov mus hes huab tais tuaj ne. Hes huab tais tuaj txog ntua ntawd tag no mas, hnav ob ceg niag khaub ncaws dab, peb tug niag ntawd hnav peb ceg niag khaub ncaws dab mas niag pob ntseg txog puag nram no. Rua tsis tau qhov muag li na, qis muag tauv li no tuaj xwb na. Ib nyuag rua muag no mas xyoo ntawd rua muag rau ces hauv Naj Khoom ces hauv Naj Khoom mas mob tuag tag cuag ob tsi. Rua rau qab dej ces qab dej mob no ces tsis rua muag li ntag. Ces tuaj txog ces niag hauj sav mam li tas npau tas txav vas yos tos no mas dawm tag tej ntawd mas hle ob lub tsho dab ntawd tag nrho mas, mas rua tau qhov muag ntsia pej xeem twb tuaj zaum txhij tag ne. Ces thiaj mam li muab ntawv Kaus Pas Xais ne, Kaus Pas Xais hais tias peb lub teb chaws Nplog no mas peb los kav daim av Nplog no tau npaum li no xyoo 1900 li no, phim phas kho xom li no li no mas peb los tsim tau peb daim av Nplog no mas hais tag rau pej xeem lauj. Rau mov noj ces sawv daws muaj cov nqaij no, rau mov noj ces cov neeg tuaj hes ntawd muaj pes tsawg phauj neeg tuaj ces lawv yeej cav pes tsawg rau lub rooj li. Rau mov noj rau cov laus noj tag hu hu lauj, tag nrho ces nqa kiag ob tawb nyiaj, thaum mas siv txiaj nplib thiab txiaj hob xwb os. Ces cov rau pej xeem ces txawb kiag saum ua lub no xu luas siab siab txij tus tsev puag saud ces nce ntaiv tsuag tsuag nqa ob tawb nyiaj mus txawb kiag saud ces huab tais los foom ne. Nim no kuv yuav muab koob hmoov rau ntiaj teb, yog nkaus Vajtswv tswv zaj hais tias muab kev sib hlub rau ntiaj teb thiab ntag los mas. Ces zaum no kuv yuav muab koob hmoov rau nej na, leej twg hmoov zoo los kom los khaws kom tau kuv txoj koob hmoov no mus ua noj ua haus. Nim no tus txom nyem los txhob tu siab na, tuaj khaws koob khaws hmoov, tus hlob tus yau tsis cais leej twg na, xeem twg los tsis cais li, tuaj kom txhij no ces sawv daws tuaj nyob hauv mas zaum npaum ib vab pob kws na, tuaj zaum hauv ces tso kiag ob tug kas mas kas los mus ne, muab phiab tau kiag ib co nyiaj xuas xuas tib nrab rau ntais tod li, cov neeg mas nrov voog npaum ib co os mus xuas xuas nplej tod, rau kiag cov no tib nrab tod tas, rau kiag no tib nrab pem, neeg mas tsis paub hais li na, koj txhawb xyuas li no, ces tis xuas pob av los dab tsi los tso hauv hnab li ntag. Ces nyiaj los tso hauv dab tsi tso hauv, koj tsoom xyuas yog nyiaj los nrig poob nthav lawm thiab no ne. Tsis tso hauv tag mas ob tas lawm, tsuab me av du lug npaum khuab tuab tsheb lawm tsis muaj dab tsi tiag tiag. Nyias mam khiav mus rau tim ntug tshav hev, nyias mam muab nyias lub hnab los nchuav. Tej tus hmoov zoo cia li tau plaub tsib maj, tej tus hmoov tsis zoo mas tau cuag nws pob zeb xwb no. Tag lawm ces huab tais mam li tso hauj sam los ua ne. Ces no hauj sam los hais tau ib co lus ces Cob Aib yuav mus tsev no ces Cob Aib nqa tug niag cwj kub thiab os, coj rawv huab tais hnav dej niag thav ntxwv xwb ne. Me kwv ntxawg, kuv yog tij kuv yuav mus tsev ces kuv los qhia rooj noj rooj haus rau koj na. Los no ces coj niag huab tais Nplog na mus txog, lub rooj no na yog lub rooj nom rooj tswv. Zoo los koj ua tij muab rau kuv zoo. Lub rooj no yog lub rooj ntaub rooj ntawv, lub rooj no rooj noj rooj haus, lub rooj no rooj nyiag rooj kub, lub rooj no rooj vam meej na, lub rooj no laj mej pej xeem kom nyob huaj txhaij huaj vam mus na. Kuv rov ces kuv yuav sau mob sau ntsaj sau txiab sau nkeeg yog nkaus peb muag dab nyuj dab no, sau mob sau ntsaj sau txiab sau nkeeg rov mus rau Ntxwg Nyoog qab roob eev nees na. Tsis pub los raug nej lawm, neeg lov ceg dig muag tuag tes tuag taw kuv coj mus kom tag. Ces niag huab tais tias, ua li, ua li ntawd koj ua tij ces ua li ntawd. Cob Aib phem kas xav tib plhaw saum tus txiv nees coj tswb nrov ziag nrov rhev los lawm ces Nplog ces mov liab mov ntsuab xa vij sub vij sw nrog niag phem kas xav los dua pem kev nyab ne. Ces xa los pem lawm, xyoo twg kiau nyab huab hiab pem ne. Paub zos kiab cus luas nyob tod, huab tais daum lub zos nyob tod na, cov nqaj zeb nqaj tsua tseem tsub txij tub tsev tod lawm. Hauv tseem nyob, koj xav pom cov pab vas xaj seb zaum lawv pom, lawv ua txoj kev fais ntawd lawv pom tsoo pov tseg xwb, tsis tsoo tseem tus tej pawg tej pawg rau tim qab tsua ho. Tej niag daim dav ib me ib me no, cov yeem no na, tsua li tsua xwb lauj. Ho cov lub vav hauj sam ces twb cog tau ncej tas, twb ua tau tswm thawj txhij txhua tag tshuav qhov tsa xwb ces no lawv tua huab tais daum, tua daum tod tua daum ces cia li tsis ua thiab ne. Ces